الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring beriuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, mangkin niki pelungguh tetiang sampun temau 22 jelo wah puasa, nggih. Niki artin kari semendaq pelungguh tetiang yaq temau sebulan. Saq jari sebulan nike kadang iniq 29 jelo, kadang iniq 30 jelo. Intin pelungguh tetiang laksana ibadah puasa niki adalah sebulan penuh. Napi bila pelungguh tetiang sampun mauq jalani ibadah puasa nike sebulan penuh, maka saq perlu pelungguh tetiang yaq laksana sesuai maraq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Walitukmilul iddata, sempurnean bilangan puasa. Adin temau bae puasa sebulan. Saq sebulan nike kadang iniq 29 jelo, kadang iniq 30 jelo. Nah, dengan wah mauq sebulan puasa nike, tugas pelungguh tetiang selanjutnya adalah walitukabbirullaha ala ma hadakum. Keagungan Allah, artin kebaca takbir sesampun eleq jelo puasa saq terakhir nike setelah pelungguh tetiang bebuka setelah magrib nike. Ye eleq kesunahan baca takbir mengagungkan, membesarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, batas waktu nike sampai khatib taek ojok mimbar baca khutbah. Ye batas kesunatan pelungguh tetiang nike baca takbir agungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye kembe buq kesuruq agungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye kembe buq kesuruq baca takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar nike. Sengaq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampun ican pelungguh tetiang niki hidayah. Sengaq ye isiq leq ayat nike, "Walitukabbirullaha ala ma hadakum." Besaran Allah, agungan Allah, bertakbir ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun ican pelungguh tetiang niki hidayah. Arti pelungguh tetiang niki bau isiq telaksana ibadah puasa saq sebulan penuh nike, niki tentu karena hidayah, karena pertolongan langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq bau isiq tejalani solat sunat tarawih leq dalem bulan puasa nike pun karena hidayah, karena petunjuk, karena pertolongan, karena bantuan langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq bau isiq tejalani segale ruen kebaikan-kebaikan, kebagusan-kebagusan saq pelungguh tetiang teanjurang gaweq leq dalem bulan Ramadan atau bulan puase niki, selapuq niki ndeq lepas langan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyelah sebab leman tuaq selese puase, pelungguh tetiang teanjurang bace takbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," arti Allah Maha Besar. Makne nike adin pedas leq dalem kesadaran pelungguh tetiang niki. Adin pedas jelas leq dalem ati angen pelungguh tetiang niki. Bahwe saq ican pelungguh tetiang pertolongan, buq bau isiq tegaweq ibadah puase saq sebulan penuh nike, ndeq naraq lain adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Nyate pedas pertolongan bantuan pelungguh tekaji neneq kaji, buq kaji bau isiq tejalani ibadah puase saq sebulan penuh. Allahu Akbar. Nyate pedas keagungan kebesaran pelungguh tekaji neneq kaji, buq bau isiq kaji jalani ibadah solat sunat taraweh, ibadah bace Al-Qur'an atau tadarus, maraq nike lah selanjut dait selanjut. Ndeq naraq pelungguh tetiang niki yaq tao gaweq lamun ndeq atas pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah makne buq tesunatan pelungguh tetiang niki takbiran, leq saat pelungguh tetiang niki selese laksane ibadah puase niki. Adin saq inget ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tulung bantu pelungguh tetiang niki. Nah, kemudian saq kesunatan leq malem Lebaran nike adalah pelungguh tetiang niki teanjurang adin lueq entat takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sampai selanjut. Nah, niki saq kesunatan. Saq kedue, saq kesunatan leq malem Lebaran niki, kesunatan idepan malem Lebaran niki isiq amalan-amalan saq solah, amalan-amalan saq bagus. Maraq misal leq malem Lebaran nike, pelungguh tetiang amalan istighfar, pelungguh tetiang amalan zikir, pelungguh tetiang amalan selawat Nabi. Nah, niki kesunatan idepan, nggih, malem Lebaran nike isiq pegawean-pegawean saq solah. Nah, lamun menurut sahabat Nabi Abdullah ibnu Abbas, care idepan malem Lebaran nike pertame sembahyang Isya secare berjamaah. Dengan tuaq selese sembahyang Isya secare berjamaah, berniat malik yaq telaksane sembahyang subuh bareh secare berjamaah. Nah, ie care yaq idepan malem Lebaran nike. Sengaq sai-sai saq sembahyang Isya secare berjamaah, seolah-olah ie idepan setenge malem nike, seakan-akan setenge malem nike ndeq uwah tidem siq ibadah, maraq nike lah kelebihan saq sembahyang Isya berjamaah leq malem Lebaran nike. Nah, kemudian berniat malik yaq sembahyang subuh secare berjamaah, buq laksane sembahyang subuh nike dengan care berjamaah leq malem Lebaran nike, maka fadilah atau kelebihan maraq saq idepan malem nike selapuq, seolah-olah pelungguh tetiang ndeq uwah tidem lah malem nike isiq tegaweq kebagusan-kebagusan. Maraq niki lah kelebihan. Nah, niki menurut sahabat Nabi Abdullah ibnu Abbas, ie care yaq idepan malem Lebaran nike. Kemudian sunah saq selanjut saq perlu pelungguh tetiang yaq gaweq, leq kelemaq Lebaran nike sendeq teman dait hari raye, pertame temandi, nggih. Leq waktu saq mandi nike, dengan uwah besentuh aiq kance awak, adin naraq bae kesadaran nike leq dalem perasaan maupun leq dalem angen bahwe aku mandi sunat Idul Fitri karena Allah. Ie unin kesadaran, ie unin angen, ie mulai bekentuh aiq nike kance awak. Nah, buq ie unin angen nike, aku mandi meni sunat Idul Fitri karena Allah angen doang kena maraq nike deh. Saq kena aku meni sunat Idul Fitri karena Allah. Kemudian sunah saq selanjutne adalah pete pakaian saq paling bagus dan suci. Mbe pakaian saq paling bagus, saq paling solah, kemudian pakaian nike ye suci. Nah, ye saq kesunatan, nggih. Saq yaq kadu lalo hari raya nike. Nah, pakaian nike berembe pun ruen warne ye kanggo lamun hari raya nike. Intin saq terbagus atau intin saq solah, buq suci. Nah, kecuali lamun jelo Jumat, ya, kesunatan kadu pakaian saq berwarne putih. Lamun hari raya jaq berembe ruen, intin pakaian nike ye paling solah mele antare kelueq pakaian nike. Ye paling solah, ye paling bagus. Nah, kemudian saq kesunahan saq selanjutne adalah kadu minyak sengeh. Laguq peleq-peleq minyak sengeh nike, nggih. Andaq bae batur peleq samping niki yaq pinang sogel elor di siambu. Mbe sampun ganggu, maka kadu ite jari peleq-peleq, nggih. Adeq ndeq ganggu semeton jari. Nah, niki saq kesunahan. Kemudian saq selanjut, saq kesunahan leq jelo seni teman taek hari raya nike adalah nyampah juluq isiq tiang juluq. Mane-mane isiq sebiji kurme atau isiq telu biji kurme. Laguq pelungguh tetiang misal ndeq araq kurme, mane-mane kadu aiq teh, nggih, saq manis-manis. Nah, ye kesunahan isiq tiang juluq sendeq teman berangkat hari raya. Mane-mane keseduh teh atau kupi juluq, nggih. Nah, ye teinum juluq, kemudian ye buq berangkat hari raya. Nah, buq waktu hari raya nike, ye mulai tiwoq jelo, kurang lebih lah sekitar jam 6.30 sampai waktu zawal batas. Mbe teparan waktu zawal, misal tanjek tesampa leq leah, bungkah belingon siq tepeng. Siq tepeng kance sinar jelo ndeq naraq lingon, jok tunting. Ye aran waktu zawal. Ye batas terakhir saq gaweq sembahyang sunat Idul Fitri nike. Jam 10 kanggo, jam 11 kanggo, jam 9 kanggo. Nah, laguq sunah muakkad sanget isiq teanjuran laksanaan dengan care berjamaah maraq nike. Kemudian, leq dalem pelungguh tiang saq laksana solat sunat Idul Fitri niki, nggih, perlu pelungguh tiang yaq wikanang bahwa sesampun pelungguh tiang takbiratul ihram, terus bace takbir. Nah, sesampun pelungguh tiang takbiratul ihram, kemudian bace takbiran. Nah, sesampun nike ie araq takbir sunat pituq. Pituq takbir sunat seuah pelungguh tiang niki takbiratul ihram. Nah, lamun niat juluq nggih, tebicara niat saq sembahyang sunat Idul Fitri niki. Demen wah mulai angkat ime, kemudian lisan pelungguh tiang sebut Allah. Nah, leq dalem ate pelungguh tiang niki adin araq bae lintasan. Aku sembahyang sunat Idul Fitri dua rakaat turut imam karena Allah Ta'ala, adin araq bae lintasan leq angen. Waktu lisan atau ucapan pelungguh tiang saq kene Allahu Akbar. Nah, ini angen dan ini waktu saq kene Allah, sendeqman berakhir jok roh akbar nike. Adin araq bae lintasan leq angen pelungguh tiang niki. Kene aku sembahyang sunat Idul Fitri dua rakaat turut imam karena Allah Ta'ala, nggih. Nah, niki paham niki, nggih. Nah, demen wah takbir nike, terus bace kabiran. Demen selesai bace kabiran nike, malik takbir, nah, niki takbir sunat, langsung kene Allahu Akbar. Nah, ye buq selang isiq tasbih. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ye buq malik takbir kedue, takbir sunah nike Allahu Akbar. Malik selang siq tasbih. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Malik takbir, Allahu Akbar. Inti leq rakaat saq pertame nike, Seuah takbiratul ihram, nabuq enem kelueq tasbih, nggih. Nah, niki saq keliru entan telaksana. Nah, kadang leman imam nike demen selese bace kabiran, bebace subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, bung tenaq takbir Allahu Akbar, ngene. Padahal harus takbir juluq. Sengaq tasbih nike iriq pelalang isiq takbir sunnah nike taoq. Lamun bace tasbih bejuluq, berarti ndeq iriq pelalang taoq. Harus takbir juluq, nah, ie buk kebace tasbih, nah, ie buk takbir, malik bace tasbih, takbir, sehingge jumlah tasbih nike adalah enem. Eleq takbir sunnah nike. Laguq inget, takbir saq pituq seuah takbiratul ihram eleq rakaat pertame nike, maupun saq lime setelah tetuis langan sujud eleq rakaat kesekeq ojok rakaat kedue nike, hukum nike adalah ie sunat, nggih, ndeq ngapaq wajib. Misal imam mangkin lupaq tenaq takbir pituq kali eleq saq pertame, atau sengaje ndeq ngapaq tenaq takbir sunat, ie gumane? Ie selese bace kabiran langsung bace Fatihah, ndeq ngapaq batal solat riraye niki. Sengaq takbir niki sunat. Ndeq ngapaq tegentiq siq sujud sahwi, ye. Sengaq ie gumane, misal gumane, ndeq ngapaq tenaq takbir, langsung bace Fatihah, ndeq ngapaq batal. Maraq nike masih eleq rakaat saq kedue nike. Demen wah tuis langan sujud menuju rakaat saq kedue nike langsung beselekep, nggih. Dendeq angkat ime juluq beselekep. Sengaq saq sunah angkat ime juluq beselekep, napi bile sembahyang niki lebih langan due rakaat. Misal telu rakaat atau empat rakaat, bebace tahiyat awal. Tuis langan tahiyat awal nike sunah angkat ime juluq beselekep. Nah, laguq niki karena sembahyang Hari Raya Idul Fitri niki araq due rakaat, demen tuis langan sujud, Allahu Akbar, langsung wah beselekep. Maraq nike. Nah, demen masuk sini nike langsung malik takbir Allahu Akbar, nah, niki takbir sunat. Nah, ie bebace subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ie betakbir Allahu Akbar. Nah, jari eleq rakaat saq kedue nike, lime kelueq takbir, tasbih kelueq empat. Inget-inget niki, nggih, sengaq ye baru gaweq niki sekali sementaq. Eleq rakaat saq pertame, pituq takbir sunah, enem tasbih. Eleq rakaat saq kedue, lime takbir sunah, kemudian empat tasbih, maraq nike. Mangkin secare hakikat, napi sebab mbuq pituq takbir leq rakaat pertame, takbir sunah nike, kemudian napi sebab mbuq lime takbir sunah leq rakaat saq kedue? Nah, secare hakikat, adeq saq sadar bahwa pituq loang saq araq leq ongkoq pelungguh detiang niki, saq jari ciptaan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe ie saq pituq loang saq araq leq ongkoq pelungguh detiang niki? Pertame, sekeq loang bibi, due loang idung, due loang penenteng, kemudian due loang kueng. Jari, jumlah niki adalah pituq. Buq silaq teberinan, Allahu Akbar. Sangat nyata, sangat jelas, sangat pedas. Kebesaran, keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ciptaan pelungguh detiang niki bibi, saq ciptaan pelungguh detiang niki due loang idung, saq ciptaan pelungguh detiang niki due penenteng, saq ciptaan pelungguh detiang niki due loang idung. Nah, ie makne saq pituq takbir sunah leq rakaat saq pertame niki. Adeq betul-betul sadar ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq teberitan. Sai saq piaqan pelungguh detiang niki bibi? Allahu Akbar. Ndeq maraq lain kecuali ndeq naraq lain kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari nyate pedas kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq biwih pelungguh tiang niki. Sengaq ie saq ciptaan pelungguh tiang niki, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican pelungguh tiang niki tao ngeraos. Kemudian eleq dalem biwih niki araq lisan, ampure lamun base kasar adalah elaq. Araq sopoq kelueq lisan niki, araq sopoq kelueq elaq niki. Laguq Allahu Akbar. Sanget nyate pedas keagungan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq lisan atau eleq elaq saq sopoq niki, ie berbede rase gule dait sebie. Ampoq araq sopoq kelueq, kan? Ie bede rase gule, ie berbede rase sebie, ie berbede rase sie. Eleq lisan saq sopoq niki. Allahu Akbar. Maha besar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maha kuase Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq lisan saq sopoq nike berbagai macam rase araq niki. Ie kene takbir sunah nike. Kemudian dait ojok atasan sekediq, araq idung. Eleq idung niki araq due loan. Kuase Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ciptaan pelungguh tiang niki due loan idung niki. Kemudian kuase Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sugul tamaan embuq pelungguh tiang niki melalui loang idung saq due niki. Allahu Akbar. Amat nyate sanget pedas keagungan, kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ciptaan pelungguh tiang idung, saq ciptaan pelungguh tiang due loang idung, buq semakin pedas malik kebesaran Allah, saq jari sugul tamaan embuq pelungguh tiang niki. Kemudian semakin jelas pedas kuase Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican idung niki tao ngambuq, tao bedeang. Mbe embu saq sengih, kance mbe embu saq bais. Allahu Akbar. Selapuq nike saq ican pelungguh tiang adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki makne takbir sunah eleq rakaat saq pertame. Maraq nike masih penenteng pelungguh tiang kiri dait kanan niki. Allahu Akbar. Sanget nyate, sanget pedas keagungan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq piaqan pelungguh tiang penyerminan penenteng niki. Dait kuase Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican pelungguh tiang tao nyerioq melalui penyerminan atau penenteng niki. Ndaq paran pade penenteng kance penyerioq. Dengan mate ie masih penenteng laguq ndeq tao nyerioq, sengaq wah engkah teican tao nyerioq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh tiang niki masih teican tao nyerioq, tao tebedeang mbe anak, mbe senine, mbe baiq, siq sebab teican tao nyerioq. Allahu Akbar, Maha Besar Allah. Saq sampun ican pelungguh tiang niki due penyerminan, due penenteng, saq sampun ican due penyerminan, due penenteng niki masih tao nyerioqan. Sengaq araq masih semeton pelungguh tiang, saq masih teican due penenteng masih idup laguq wah tecabut penyerioq, ndeq tao nyerioqan. Nah, puniki lah saq perlu pelungguh tiang yaq syukuri. Kemudian saq selanjut maraq nike masih, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican pelungguh tiang due kentor. Beliau Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ciptaan pelungguh tiang due kuun atau kentor niki. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican pelungguh tiang tao dedengah melalui kentor niki. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican pelungguh tiang tao dedengah melalui due kentor niki, adeq tao mbe raos saq solah, saq perlu tiang amalan, saq perlu tiang gaweq leq dalem idup saq bilang jelo, dait mbe raos saq lengi, saq perlu pelungguh tiang yaq japan, yaq ndaq gaweq, yaq ndaq laksanaq leq dalem perjalanan idup pelungguh tiang saq bilang jelo niki. Nah, niki hakikat untuk takbir pituq kali takbir sunat leq rakaat saq pertame niki, adeq sadar ojok sekeq loang bibi, sadar ojok due loang idung, sadar ojok due penenteng, sadar ojok due loang kueng atau due loang ketok niki. Selapuq nike saq jari piaqan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq nike saq jari ican tao berfungsi adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ucapan nike adalah Allahu Akbar. Pedas nyate jelas Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ciptaan pelungguh tiang saq baruq nike, saq ican tao berfungsi saq pituq baruq nike. Nah, nikilah makne langan takbir sunah saq pituq leq rakaat saq pertame. Kemudian takbir sunah saq lime leq rakaat saq kedue. Anggote saq araq leq bawaq belung pelungguh tiang niki atau leq awak pelungguh tiang niki. Harus sadari Allahu Akbar. Adeq nyate pedas Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem kesadaran keyakinan pelungguh tiang bahwa saq ciptaan pelungguh tiang due ime niki. Kance due nae niki, kance sopoq kemaluan nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tao piaqan diriq ime, ndeq tao piaqan diriq tenae, ndeq tao piaqan diriq kemaluan. Saq lime nike saq jari ciptaan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq lime nike saq jari ican tao bergerak pun adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ye beleq rakaat saq kedue niki tok syukuri ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampun ciptaan pelungguh tiang niki due ime. Syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampun ciptaan pelungguh tiang niki due nae. Syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampun ciptaan pelungguh tiang niki sopoq kemaluan. Bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican lime anggote baruq nike jari tao berfungsi, jari tao bergerak, tao berbuat sesuai leq fungsi masing-masing. Nah, nikilah makne langan lime takbir sunah leq rakaat saq pertame nike. Sengaq maksud Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mun suruq pelungguh tiang niki genepan buletan bilangan puase nike sebulan, kemudian buka agungan bace takbir adalah wa la'allakum tasykurun. Adeq tejari panjak saq bersyukur. Sampun tebahas baruq berembe ruen kelueq nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampun pelungguh tiang tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Buq berembe entan yaq terimaq nikmat-nikmat Allah nike? Berembe care yaq syukuri perbeng-perbeng Allah Subhanahu wa Ta'ala nike? Nike tejawab isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem Al-Qur'an, "Inna a'tainakal kautsar." Tetu-tetu Aku waq beng kamu Muhammad nikmat saq sanget beleq. Nah, niki basen Allah Ta'ala tipaq Nabi Muhammad. Lamun bahase pelungguh tiang, tetu-tetu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nike sampun tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat saq sanget isiq lueq, ye kene inna a'tainakal kautsar. Termasuk salah sopoq nikmat saq beleq saq tekican Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nike adalah Telage Kal Kautsar saq araq leq dalem syurge, kemudian ngalir ojok Padang Mahsyar. Nah, buq eraq leq Padang Mahsyar niki engkah miaq tanaq jari gumi, laguq perak niki sejenis besi jari gumi. Buq jelo eraq leq jelo kiamat nike taoq leq atas sopoq sekitar semeter. Buq mue miaq Allah Subhanahu aran kepanas. Nah, bu eraq eleq jelo kiamat, sebetak eleq atas sombok tiang taoq, bu mue ni andang bawaq, bu dunie niki yaq dengeti isiq perak. Luar biase isiq tiang pade bedah. Laguq sai-sai saq mauq inem, araq selaket aiq telage Kal Kautsar nike yaq telang bedah selame-lame. Nah, niki nikmat, salah sopoq nikmat beleq saq tekican Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian berembe entan tesuruq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq syukuri nikmat saq beleq nike. Fasalli li rabbika, maka solatlah untuk Tuhanmu. Nah, jari care yaq terimaq nikmat-nikmat saq beleq langan Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, terutame saq sampun bebicara baruq baik saq ongkoq maupun saq awak adalah fasalli li rabbika. Solatlah untuk Tuhanmu, maraq nike. Ye care pelungguh tiang yaq bersyukur, maka tesunatanlah pelungguh tiang niki laksana ibadah solat sunat Idul Fitri jari bentuk syukur pelungguh tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq ie lueq laloq nikmat saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie bu ayat niki, "Fasalli li rabbika." Solatlah untuk Tuhanmu. Artin adeq sadar dalem saq sembahyang nike. Solat nike makne yaq sambung ate angen kesadaran ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui bacaan-bacaan saq tertentu, melalui gerakan-gerakan saq tertentu. Maraq misal nganjeng, ruku, iktidal, sujud, atau bacaan-bacaan saq tertentu. Maraq misal bace Fatihah, bace Kabirah, bace Fatihah, atau segale bentuk bacaan-bacaan saq tertentu saq harus tiang bace leq dalem solat nike. Nah, nike jalan pelungguh tiang yaq sambung ate angen kesadaran ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun ican pelungguh tiang niki berbagai macam nikmat, maraq saq sampun bicara baruq nike. Nah, terutame lamun tiang hakikatan niki, artin fasalli li rabbika nike, maka solatlah untuk Tuhanmu. Berembe yaq tentang, berembe yaq care bahwa leq dalem saq sembahyang nike, adeq tetu-tetu hadir leq dalem rase kesadaran pelungguh tiang niki, Allah Ta'ala saq jari tulung bantu pelungguh tiang niki buat tao sembahyang nike. Sengaq fasalli li rabbika wanhar, dan berkorbanlah. Napi yaq korbanan nike lamun secara hakikat, saq yaq korbanan adalah rase kemampuan diri, keegoan diri. Ie yaq korbanan, ie yaq sembelih. Merase ite mampu ngadeg semboro, nike sembelih. Jari leq kesadaran Allah saq ican tao nganjeng. Merase ite tao bace Fatihah, goro, nike korbanan sembelih. Jari Allah Ta'ala saq ican tao bace Fatihah. Kemudian rukuq ite merase tao rukuq, korbanan, goro, sembelih nike Allah Ta'ala saq ican tao rukuq. Maraq nike selanjut, selanjut. Nike makne inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Nggih, ndaq bae ite yaq merase gaweq, apapun yaq tegaweq, harus yaq korbanan rase diriq, keegoan diriq, keegoan diriq. Adeq rasai, adeq sadari bahwa saq ican tao begawean napi pun yaq tegaweq nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki lah care pelungguh tiang yaq bekorban secare hakikat maraq niki. Nah, jari sekadar niki muzakarah leq malam saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.